Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Di pa kasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan amaurin, nga iti agdama, kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan amaurin, ket iti agdama, addaak dito'y Canada, kadanak ti si Bubukel a pamilyak. At itugmat asalaysayon no kasano nakagteng kami dito'y asang kapamilya. Ngam saan aday tati kayat ko nga ibinglay, no di kat ti istorya ajak tupulos malipatan, nga adda pa kainaigan na iti Paskwa, ken baro atawan. Amok nga ado ti as-asikaswen nyo, ken makumikum kayo kadagiti maaw-awat yu asurat, manipod kadagiti kas kanyak, anaayat adumdumngeg, ken mangtartarabay kada kayo. Ngam sapay la kumamanang, tama ipaayan met iti gundaway, daytoy padas ko. Siyang ti pangibilbili namin ti dayta maurin. Apay nga urayom lang ni Ariel. Saan nga rudan, Becky? Ta sigurado nga agsakit manan tinakam na, no jak mapatgan ti kid daw na nga itulod ng iti balay. Ang
may mayatlat tamat na si kamis mo ti makisarita kinkwana. Iti kasta, saan na maupay di tao? Agasam ngay, ag-effort nga may mangsukon kan ka. Kaya, saan na ka na madanon dito trabaho? Tanagawit ka? Iso nga rod, nga ibilbilin ko kan ka. Tapno, Mom, kasla di mo ayayatan dyan nobyom, kapiti kasta nga aramidam. nagbidot ka dita, Becky. Ay ayat at unay ni Ariel. Apay nga roda di mo mailaban, daya nayat yung ngay. Amom noon niya ti makagapo, Becky. Mamin, ano ka di nga ibagakan ka? Ay, Iso pa nga asim ko mata maawatan nak. Katulungan nak, gayam. Kanyat orasan. Apay nga itakala nga si Mangpat? Ni, tatang, nagdiretso ak anagawid apaman arimuara kiti trabaho. Apay nga ron nga itakala nga si Mangpat sayat? Tatang, No saan ka anapan nagsayat? Itay kumapay ang nakasangpet ka dito'y balay kat nakaluto ka kumandang nga! pasensya kayong tatang. Sana kami ang nakalugan adagos itadaki di paradaan. Ngamkit di, talaga ang nagdiretso ak anagawid, apaman ang naggapu ak iti trabaho. Nagadoo pa'y larason mo. Ingka kat agluton ta mabisina kon. Darasam! Nagsapa ka lang aruda na nagawit ng nautan ka pa'y laang. Ay, unay matan. Diyak kami nakalugan adagos iti kalman iti paradaan. Iso ada ijay, naladawak iti sumagmamano a minutos asimangpot iti balay. Nalabas mo't ni Tata Kanor. Ang nalatan ti kayat ng aramidan kang kangay. Ay, diyak amo, Becky. Ay na, nakakaasi ka lang aruda. Speaking, adaytan ni Ariel. Ha? Naimbang nga oras mo, Maureen. Naimbang nga oras mo, Becky. Kastamat kang ka, Ariel. Apay nga da ka, Ariel. Day off ko ita. Iso asinapa kong timay. Tapno dinakmanin panawan. Ha? Tinasiyaat. Panawan kayo na dunga. Tapno makapagsarita kayo na imbag. O sige, bye. Anyat aramidam, Ariel. Aguray akong ditoy. Aging gaamalpas si trabaho, Maureen. Anya, nagsapa pa'y laang. Awanan yaman na. Basta aguray akong ditoy. Nalpasan ngayon karik iti bagik. Nga itulod kay Jibalayo. Tapno maam-am mo kon ni tatang mo. Naimbag nga oras yun, sir. Siyak ni Ariel. Siyak. Awan bibiyang ko nga oras sino ka pa'y lalaki. Tatang. Talaga sayat ka! Sir, di ko makabilang ti kayan ayat ko. Anya timbagam. Kayan ayat mo na ito'y babae. Uwin, sir. Kayan ayat ko ni Maureen. Talaga gaya masayat ka, babae. Saan? Gusto ko man. Di yung tangran ni Maureen. Pangasiyo. Awan bibiyang mo nga oras niya pa'y taramid at kwada. Awan bibiyang mo!
Nairwamakon anauyong kanyak ti amak manang Emmy. Tasyak ti pabasulan na iti pannakatay day di inak. Sigun ngamin iti ikit ko akabsat ni tatang. Pimusay day di inak, idi impas nga inak. Iso anadagsan ti dara kanyak ti amak. Sipod na daanak iti puot, jak pulos na rikna nga impatagnak. Babaunan ti trato na kanyak. Tagabo na. Kinapudno na, ad-ado pa'y tinaitulong ti ikit ko idi agad adalak, ngam ti mismo nga amak. Ngam uray no kasta, sa anak anagimula iti sakit tinakam. Idi naamon ni tata nga adan kaayan ayat ko, nakarkaron ang nagbalin nga istrikto kanyak. Kat tisigod nga ungatlaeng amapaspasarak no maladawak nga agawid. Nasukatan iti kabil, tanakarkaron ang nagbalin ang nauyong kanyak ti amak. Saan ka lang ang kriminal? Sumayat ka pa'y. Awan serbi manakaadal. Gatal! Nagsakit mo ti kasta nagsasauyo tatang. Anak da. Awan ti anak ko ang kriminal. Saan ka kriminal tatang? Saan? Kriminal ka. Pinatay mo tayo di asawak. Kriminal ka. Saan ka kriminal tatang? Saan? Kriminal ka kung naklangarutan. Oraan niya pa'y aramidem. Kriminal ka. Pinatay mo tayo di asawak. Kriminal ka. Kriminal ka. Yakan mano sa tikas di atrato yung kanyak tatang. Isa na saysaya at pa'y na pumanaw ako. Sige, pumanaw ka. Tiamom kadlapdan ka. Ha, saan ka lapdan? Pumanaw kan kriminal. Pumanaw ka! Tata Kanor, saan mo matabasol na pipmusay manday dinanang mo nang ipasngay kan ka? Anyangay ko matibasol mo injay? Talaga sa balit yung ugali ni tatang. Siya ka talaga di mapasulan na. Sipod na dahanak itipuot. Nagsakripisyo akon. Nabanog akon, Becky. Nabanog akon. Mawatan ka, Maureen. Naibag ka dito kabalayan nagkamang. Safe ka dito eh. Pasensya kan, Becky. Ngam siguradong agturungan dito ni Ariel. Ha? Ano di kaya't masawan? Imbagakan ko na nagtalaw ako ni Jabalay. Diyak lang minamuno sa dino ti dagos na. Isa ako nakasukunan naklaangan di ti dagos mo. Kasta ka di? Maureen, kaya't ka di asawan day ta makidandakan ka ni Ariel? Uwan, makamuditan. Total, kanayon nga ibaga ni tatang asumayotak. Agatalak. Hoy, girl! Sana rason ti kasta nga ibagbaga ti amam tapno aramidom tanya manapampanunutom ita. Amagan no nakarkaron to nagkalkal na utang ka, girl. Saan magsiguro? Marik na kaya ayatan nak ni Ariel. Kasta akmut kan kuana. Isa pa nagkunak. Gusto lang na di apangandan ko. Makidan na akon kan ni Ariel. Saan may makasarita pulos ni Tata Kanor? Gapoy tinalaw sa pungtot na, nana. Iso ada kayo tinapanunot mi nga asit gan ni Maureen. Maawatak barok. Katagyaman akmet, tanapanunot yu ti umasidag kanyak. Napagsaritaan mi dahito gan ni Maureen, nana. Wan anti minyang, panggap mi nga minan ti agkalay sa ni Ariel. Saan mi akayat ti agdanalatan iti agnanayon?
Iso akayat mi kumati umamo ka ni tatang. Kaya't may akid dawan ti bendisyon na. Di kayag danag. Siyak ti makisarita kan kuana. Tangay saan na kayo akayat akasarita. Agyaman kami, takayat na kami atulungan, nana. Agmay-maysa aka nakak ni Manong Kanor ni Maureen. Siyak mismo, diyak kayat ti panang pagpabasol na ka ni Maureen, gapo iti pupusay day di ipag ko. Saan arumbang day chay? Iso adi kay agdanag, tamapanak iti ayan ni Manong Kanor. Kasaritak may papan iti panggapyo a panagkalaysa. Nagan iti Maureen. Manong Kanor. Isola dingitag. Awan ti maibagak iti ibagbaga makalaysa. Una yan, Manong Kanor. Kakaiso na nga anak mo ni Maureen. Anya kakadiminyang. Mamin ano ayang ay bagakan ka nga awan ti amok ngagnagan iti Maureen. Di ka kadi makauawat. Di naknarod ka ungat Manong Kanor. Nukunam nga awan ti amom nga agnagan iti Maureen. Awan nga rod. Ala, agpakada ak nga rodan, Manong. Di nak ko mairaman iti pungtot mo. Maasyanak pa'y ka ni Auntie Minyang, idiin salaysay na kanyak ti inaramid kan kuana ni tatang. Idi pinadas na akasarita, maipapan iti panagkalaysami ka ni Ariel, Manang Emmy. Urayak la nagkapoy idinaamwak ti amin nga imbagbagana. Ngam ka gumaak a kinontrol ti bagik, tapno saan nga agumok ti sakit tinakam ken gura iti barukong ko. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Ariel, nga uray awan ti bendisyon ti amak. Ingka gumaak tinagbalin anaragsak, nga uray dinak intulod iti altar ni tatang. Kat pinanunot kulatan, akadenak ti amak iti aldaw ti kalaysak. Agingga idinaginawa kon para iti damo nga anak mi ka ni Ariel. Umadani idin ti Paskwa. Maureen, an nadam ti bagim ha? Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. An nadam ti anak ta. Parabor day ta manipod iti Diyos para kadata. Para iti day ti umadani na Pasko. Talaga akasta ti aramidak. Kompleto ko mati panang celebrar tayo ti Paskwa. No kadwak ti amak. Maureen. Ariel, saan magsiguro adakas? No umamo tamanan iti amak. Padason talaang. Berkat wala. Awan mat dakas na ket. No kasta, umanugot ka nga umamo ta iti amak. Apay ket din asaan ngay. Anya kamom. Amangan no iti day ti agun
daway kat mapakawan kan maawat natan. Ngamin, malaksid ang nagkalaysatan. Masikog kapayan. At danton apo ko nakadata. Barang maawat natan. Nangruna kat umadanin di Pasko. Isong era nata ti umamo. Inton bisperas ti Pasko, Maureen. Sige, Ariel. Kat sapay lang ko ma. Tamaawat na tangag paison. Kat iti ka nito ang mapasamak dayta. Dayto yan ti karagsakan a Pasko. Kan kagasatan a baro atawan a selebraran ta. Dayto yan, Ariel. Tawatem tait den danana no basit Sino kayo? Tatang, amo ka kaguran aklata. Ngamga po man lako maiti Pasko. Awatan kan pakawanan dako. Maureen, panagkunakot saan pa nakasagana ti amamangawat ka data. Oh my God, pumanawtan dito. Mabit lang, Ariel. Mabit. Saan na ba yung pumanaw? Maureen. Tatang! Amo ka mang mangagdak. Pagkawanandak nga niya matibasan ko adyak may karkaro ka na kayo. Ang kitkidawag hindi mamakawan ka na kayo. Nanasakit para ka na kayo di mapusay na ininanang nga nangipasgay kanya. Nakarkaro pa yung sakit ti marikrik na. Ngamutan siya, tinakay gapon ti pandagatay na. Ngamti kasakitan tatang. Iso ti panang kondinaryo kanya. Gapo iti papusay na ininanang. Tano siya lako mati masurot. Ginaygayat ko lako na siya tinatay. Ngamday dinanang. Hindi kasta. Saan ka kumuha nagsagama? Kapoy di pupusay na. Kansan na kumama tapi nagpapasol iti onos di panagbiag ko. Palitag tatang. Pagkawanan na. Maureen. Nalagsa ka Paskwam tatang. Ipatpatikaw na yun nalagsa ka Paskwam. Sunata di Pasko. Tinasayat, Maureen. Dito talatan batog ti balay yung aguray ti pagluganan ta tricycle. Saan ta na magnapay tan eh. Sumip na iten. Gusto ko man. Di ka nagsangit. Ang ano anyapay ti mapasamak kan ka. Ariel! Diyos ko! Ariel! Abe, binagsul mo ni Ariel! Mutipag mo na sino kayo na magsulan ka na. Ayok ka! Pininaga mo di bag ko! Ariel! Ariel! Tulungan na kami! Binagsul na di asawag! Tulong! Maureen! Maureen! Kanya tinapasamak! Di Ariel tatang! Anda lang magsul ka ni
Ariel. Kat sinigawat na tibag ko. Binagsul na ti asawa. Binagsul na ni Ariel. Maureen, di ka gusto. Akalma ka. Masapula may pantay ito ospital ta asawa. Sakbay amata sa nitinar. Ariel! Mabitlan, agpatulong ang kadagiti karuma. Paskwa nagasal Diyos ko, Bisperas ti Pasko ita. Kamantuya ka kumarkararagkad ka po. Pangasim ko ma. Ispanaw meti pagkat ti asawag. Di mo baybayan ni Arya, Diyos ko. Pangasim ko ma. Maureen. Tatang. Saan ka nagsarit? Nakasarita kung ti doktor na ispalan ti asawa. Agpaiso, tatang. Wen, naispalan iti pagkad ni Ariel nga asawa. Medyo nagpagkad. Kaputado ti nagsaya-saya dara manipod kan kuwana. Naimaglakid din tagpada ti tipo ti darami. So siya kung tinagdonar. Tatang, agyaman ako na kayo. Agyaman ako na. Awan anyaman na. Inaramit ko ti amin. Tadyak kaya't ama ulilay tinasapat ang balin nga apukok. Anak ko. Wen, anak ko. Amo ka masikog ka. Kakanayo napakaamuanak ni ikit mo amin niyang iti kasasaad yung agasawa. Jakman amo na apay anagbalin anatangkan ti pusok. Kat ang dadata mo't na talagang awan ti basol mo iti napasamak ikiday di inam. Akon palabsan na iti akon daway nga agkindaw iti pamakawan ka na. Maureen, anak ko. Hindi unas ti panagbiag ko. Italangan ang ako nga inawagan ng itikasta. Gaputan na ka-ameris akon anak ko. Gamdi kang dalang. Tamanipod ita. Kanayo na namanggag mo kanyak na ita abalikas. No, mapakawan naklakit ni anak ko. Sana nanas ka nga kindaw kayo iti pamakawan, tatang. Tay ti oray ka anuman. Diyak palos pinanunod nga tabasan niyo kanyak. Ipatpatag ka, tatang. Katag yaman ako na'y danaawat nakmadlangan. Nabayag na naawat ka, anak ko. Ngam kasi tinakunak. Diyan ka muna apay nagbalin na natangkan ti pusok. Siguro, ang sapsapo laklang iti siderek iti ipupusay na iti inam. Ngam kindi, ipatpatag ka, anak ko. Naawat ka. Sana kasi ka, hindi ka pati ti asawa. Kang runaan day taapukok nga day ti saklot mo. Isungan na damtibagim, ha? Tatang! Ikarin! Merry Christmas, tatang!
Merry Christmas matkan ka, anak ko. Naragsak ka Paskwayo, dahil di kablaw ni kabya kumat agari, di aming naumili. Pasko iti tawan 2013 manang Emmy. Dayta ti selebrasyon ti Pasko ken baro a tawen, ajak tumalipatan iti unos ti panagbiag ko. Agsipud ta iti dayta akanito a nagbalin a naurnos ti biag ko. Gapo ta nagkinaawatan kamin iti amak, ken naispal iti peggad ni Ariel nga asawak. Apaman a nakapagpasngayak, nagabroad ni Ariel, kat napagasatan dito'y Canada. Iso akalpasan ti sumagmamano atawan, naala na kami dito'y nga agina, kastamutan ni tatang. At dapay dagiti kakabsat na anaala na dito'y, kat nasayaat ti trabaho da. Ngam oray no da kami dito'y, adda ti may sa abisyo ti Ilocano, asaan to maikat kada kami nga agasawa. Iso ti agdengag kadagiti drama nga Iloco nga indakdakkelan mi. Daytoy ti pakasaritaak manang. Naragsak a Paskwa, ken naparabor a baro atawan kada kayo amin. Toy pagayam mo, Maureen. Kastamot ken ka pagayam a Maureen. Naragsak a Paskwa ken nagasat a baro atawan mo met. Amom, talaga asumangbay dagiti pagteng iti biag, apagarupen tayo asaanen asumangbay. Nulakit di tanabukal ti panagtalek, ken pamati tayo iti namarswa. Kas kuma iti napasamak ken ka. Dimteng ti tarigagay mo iti panawen, arumbeng nga agari, kan maiwaras ti pamateg. Saan laeng apara kadagiti ipatpateg tayo iti biag, no dikat para iti amin. Takasta talaga ti pudpudno a kaipapanan ti Paskwa. Pamateg para iti tunggal maysa, akasmot iti pamateg ti Diyos iti sangalubungan. Iso nga impa ay nati kakaisuna nga anak na amang subot kadagiti basbasol tayo. Kada kayo amin kakabsat, naragsak a Paskwa, ken nagasat a baro atawan. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Cesar at taga Ilocos. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Cesar, kat taga Ilocos kunam kumalatan. Amin dagitinagan nga inaramat ko iti surat ko, kat nabaliwanan manang. Kat sapay lakuma ta dispensaran dak, no jakon inlanad ti eksakto nga address ko. Narigat ti adda pa nagbiag mi manang. Ngam nagasatak, tauray no kasta, at dalata nangaklon ken nangayat kanyak itinapudno.
Iso ni Celia. Naparaburan kami iti may salaeng nga anak. Ado ti mangibagbagaan nagasat kami kano, ta saan adakkel unay ti pamilyami, kat nalakalaeng nga isakad ko. Tirigat naman ng malaksid anabisyo ak, napalalo pa'y ti kinasadot ko, no agpakaro ak. Alas 11 iti rabii, ngam itakala si mampet, nabartek ka pa'y. Naglaing kalakit dinaya sumao si ka, Celia? Kaya't mo, tibaban ka, ha? Cesar. Amom lang arutan na diyak kaya't ti mabibiyangan ng natangkan tawalong. Ano, bibiyang mo ayan na parte ka. Abay, tiko nam, nalakati uminom. Padasa man to uminom tapno, amom no kasano ti kinarigat ginaw. Anya mo tunday ta pa nagsasaom, Cesar. Pampanunutek lang ti salunat mo. Mga noan niya ti mapasamak ka. Gapo iti kasta ka na yun apa naging inom mo. Awan di daki sa mapasamak kanya, Celia. Anya kumangit ti mapasamak kanya. Ala, kaslaawanan ti imbagak, Cesar. Lipata mo dagiti nasaok. Intangarod maturugan tani. Adala man ti rabii. Ano ay ang agnakam kasi ka, Cesar? Anya ka di maninday tangay bagbagayo ay ananang. Ay na anak ko, sa nga pulon titawan di anak yu ni Celia. Adan nakam ni Junjon. Idento ta si ka, awan latta. Awan apulos, ti pa nagbaliw mo. Anya kumakit tinas ka na baliwak nanang. Oy, Cesar, di ka man naging didiam mo. Apay ti kunam, jak nangag ti pa nagsasaom ka ni Celia nga asawam idirabi eh. Ay na, Cesar, agnakam ka kumamot tan anak ko. Imbes kumasi ka ti agtrabaho iti pamilyam, ngam baliktad maut. Ni Celia, tinaldaw amasapa arumwar amapan aglaklako iti tsindaan, tapno adala ang pagbiagyaw. Ni, agtrabaho ak mata. Wala nga manmanaw. Tidakas na, no nagswildukan, agdiretso ka matan amapan agbisyaw. Di ka pa'y iyawatan mat iti swildom di asawam. Apay ay nagadot ibagbagayo nanang. Dinto pa agreklamo ni Celia nga asawak. Uray saan nga agreklamo ni Celia. Amok ti marikrik nana. Mabain laday jay. Ta siyempre, agnanaad kayo kat nga ron dito ibalay tayaw. Iso asaan latan nga agtagtagare jay asawam. Naibagban, ang napanunot yung tipim masyal dito yung ni Junjon, Celia. Kailiw kayo matain. Kasta kami matatang. Isungarod nga imay kami. Gamapay kaya na kayo lang nga ginati imay. Ayan ni Cesar nga asawa. Ay, kwatatang. Ada nga min trabaho ni Cesar. Iso asaan ang nakasurot. Anya? Sigurado ka nga ada trabaho na? Wen, tatang. Iso ada kami lang ka ni Junjun nga anak ko tinakaumay dito balayo. Apay, Celia, gimagat ka din di asawa. Saan na sa doubt akas iday? Wano kalkalubamba ng tinaalas nga aramid na. Ha? Anyat kaya siya asawan, tatang? Celia, Domingo ita.
Napan kayo nakimisa ka ni Junjun, saan ka de? Ha? Iso mabalin ka di anak ka. Inton maminsan nga agpartuat ka iti sao, tapno makalubam lang ti sabali nga ugali di asawam. Lalay nga mo, iti kasta kapapapate ti ibagbagam. No, kunak nga ikanak iti kwarta, ikanak! Anya, ikanak iti kwarta o ano saan? Nga mo, Cesar, imbagak mo din. Awan tigam ko a kwarta. Tadjay naganan siya ka nakitsinda. Inggatang kun ka nagiti masapsapon iti balay. Ti ibagam kit de. Imot ka! Imot! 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 Saan nga agpaiso da ita, Cesar? Saan nga agpaiso? Anya saan? Imot ka! Buisit ka kit di a babae! Anya ti mapaspasabak ha, Cesar? Ay, di kayo makibiyang dito nalang. Parigot may agasawa na ikaw. Iso di kayo makibibiyang. No kayat mo, adi kay pakibiyangan. Pumanaw kayo diti balay kao. Nga maging gangag nanaad kayo iti puder kao. Adabiyang ko kada kayaw. Nanang! Ita, no ituloy mo lakta timang kabil ka ni Celia nga asawam. Siya ko na mismo, timang ipapuliskan ka. Kasta ti ugalik manang Emmy. Malaksid asadot ken nabisyo ak. Kabilag pay ni Celia nga asawak. No adda ti saan a mapatgan akayat ko. Aklonek akada kami nga agasawa. Kasla ni Celia ti adigi ti pagtaengan. Taiso ti mangmangged. Siyakmet, no adamat gadak babaan iti sagpaminsan apan naki-construction ko, maibuslaeng iti bisyo ti sweldok, katawan apulos ti maiyawat ko ken ni Celia, nga uray kusing. Ket iti naminsan, Nasaya atmat, kasi ka lang tinadanon ko dito balayaw, Cesar. Apayaya, anyat masapul yaw. Na, oo na yan ti Jarmaw ang makisarsarita kanyak. Kaslakbot lang no asino la dita na sa nga ile, iti kasta pa nagsasaw. Nagadugot ni bagbagayon. Anyat masapul yaw, aya. Iti ka nito amadamag ko akabilang pa iti anak ko. Siya kun amis mo, timang tatsarkan ka. Ha? Amom, noon niya ti kabalak nga aramidan para iti anak ko, Cesar. Iso nga oray kunam ati prong ka, saan ka kabutang? Ha? Saan ka mabutang nga mangipulang iti bulod ko abiyag no para lakid di iti anak ko kan iti apo ko, Cesar? Ngamsi ka. Nakasagana ka kaday, amang sagrap mitaan niyaman ama pasamak kan no bilang laag. Ne, apay nga kasla ipangpangtadak matan. Amo madyak ugalit agipangta. Amo akabaulak nga aramidan no anyaman ti imbaga. Nanang, sigurado nabartak manin ni tatang na sumangpet. Saan kalakit di anak bidot anak ko?
Nagadun to manan asa una. Wen nga rod. Amangan no apaan na kamanan. Anak, Apay akas ni tatang. Basta no mabartag. Nauyong. Unget nga unget. di mo latan ikaskaso no kasjay anak ko. Tinasayaat, ingka maturugan. Nanang? Mapan kan Junjun. Siya kunti makaamo amanguray ka ni tatang mo. Sige nga ron, nanang. Inak maturugan. Nasaysaya at nuduatan amang uray ija inalaing nga anak ko, Celia. Nanang? Sigurado nga men anabartak mananday jay balasang ko. Kompormento man laditang ti malawlawat na. Awan ti rombang apagtanagan nyo, nanang. Nairwama kun ka ni Cesar. Anya? Day tatiagpayso, nanang. Kinapudno na. Jakon sa miran ti anyaman nga ibagbagana no kas di asumangpet anabartek. Ewan ngamda palalo ti panagsasauna. Mangmangag kumot ka no kas di apagsasawan na ka. Nanang, siyak ti mababain ka ni abalayan gapu iti arame di duldog nga anak ko. Di mutlag na kaman. Anya nga taaya ti rumbang nga aramidan tayaw. Tapno mamimpinsanan nga agnakam ni Cesar. Kat dinan ulit-ulitan ti kinaduldog na. Nanang, iti kasta tinor ti panagsauyo. Masigurado ka maadaan kayo iti susik ka ni Cesar. Numakin inuray kayo pailaang iti isasangpet na. Ha? Iso abay-bay anda kun dito'y nanang. Kas iti nakunakon, nairwama kon iti aramid ni Cesar. Iso asya kun ti makaam mo. Apay ayang agpupudot ka manan asim mangpet. Malaksid anarabyan ka nabartag ka. Agpupudot ka pa asim mangpet. Gabutan masurunak kanit tatang mo. Anya? Ne, apay ti amak. Anya ti basol na kan ka. Laglastong magsasaw ni tatang mo. Kunam lang kabalan nagdadyala kay. Una yan ti kasta pa nagsasaom iti amak Cesar. Awan apulos pa nagraam mo. Gabuta sa narumbang arauman tikas ka ni tatang mo. Naglastong kunam lang na sino magsasaw makapasurong jay amam. Husto tinangagyo manang Emmy. Ultimo ti katugangak alalaki. Kinasuron ko. Gapo iti panang sitar na kanyak iti naalas nga aramid ko. Dayta ngamin ti kang ronaan ajak kayat. Ti masit sitar. Wano matubtub iti kayat ko nga aramidan. Nagtultuloy ti naalas nga ugalik ken ti bisyok manang. Aging gaadimtang ti bulan ti Disyembre, taon 2005. Sumagmamanulang aldaw idin, sakbay a sumangbay ti Paskwa.
Iya balay tay na Junjun anak, pasensya ka no kanayon ang masapa ka pumanaw kung maladawak nga agawid iti rabii, ah? Nanang, Umadani nga minan ti Paskwa. Mangmangag mo mat siguro ti samiwang ang maipatpatangatang iti radyo. Nanang, talaga tandan ti Christmas. Pudno day ta anak ko, kat ado ti aggatang ijitsendaan. Nanang, Masapol nga aggagatak, tapno makaurno nga iti pang Noche Buena, kan pang Media Noche tayo, anak. ay, di para iti sagana tayo yung Christmas ken New Year, Nanang. Wen anak ko, saan tayo ang mabalin amang namnama kan ni tatang mo? Taamangan no agpapada tayo tong agmulagat, inton bisperas ti Paskwa ken baro atawen. Di kagdanag, Nanang, mawatak. Sige laeng. Ken, di kagdanag, tumulong ak matamanggad, Nanang. Iti kasta, ad-ado pa iti sagana tayo inton Christmas. gusto ngagtaud itanasam ita puso ala kobrador agkutik-kutik Nay, inurnong mo mo't amin dagiti butilya ti arak ang nakawara iti arubayan, apok. Wen Lola, ilako kita aggat-gatang iti bote, jariyo ken nadumapay. Ha, nay, apay ngay. Isupay amay nayon iti gatang tayo iti sagana para inton Christmas, Lola. Ha, Kaya't ko tulungan ni Nanang, Lola. Tapno, Merry latta ti Christmas tayo. Ken Happy latta ti New Year tayo. ay, una yan ang nagnakam ka, apok. Naimbag ka pa ay taam mo mapanunutan dayta. Saan akas ijay amam, nalabsak nga agin inumanan ijay ang dakulas. Ha? At dayjay ni Tatang? Wen apok, kat nakadudalakit din iti nainom. Tanakitak Nicolas ang nakadumugan iti lamisaan asang sangwunda. No kasta, sigurado nga do ti botelya ti arak ijay, Lola. Masapol na mapanak ijay. Anya, agam apa ay apok. Basta mapanak ijay, Lola. Sayang dagiti botelya ti arak ijay. Inakdawatin dagiti botelya ti arak ka naginumanda ijay. Kapoy kagaya mo nga uminom, kulas. Nadalam ka ni. Indumog mulat ka ni ti lamisa na pag ininuman ta. Dandan pa yun, nagpunganam ti plato, ti pulutan. Nagsasao ka. Kunamlan napigsa ka nga uminom iti arak. Nga awan ka magaya. Ay, John. Anya tararaminam dita, ha? Awan, Tatang? Ano yung awan? Ay, umasidag ka man dito, kasarsarita ka. Awan, Tatang? Tatang? Imposible nga awan di araramidam kat adda ka dito. Apa, ya? Ha? Anatay ko, Tatang. Di mo masakitakin ko. Masakitan ako. Talaga masakitan ka no. Di mo ibaga. Non nga ti kagaram. Imbaw na kanina ng baw. Amang sukon kanyak dito. Ha? Tatang? Saan? Apay nga rin nga ka dito.
Agsuka! Anyat aramidam dito. Nakakuha nga mintatang. Orurayak amalpas kayo nga ginom. Nadawata kong nagitibuti ti arak. Anya? Amay adawatam. Aranuam nagitibuti ti arak. Kuha tatang. Inayan ko'y tinornong ko buti ti arak. Ijay balay. Tailakog. Ti paglakwag. Itat ko kaninalang. Tutay na yan na iti pagkatang iti saganay tut Paskwa. Anya jay kunam Junjun. Tawatak nang iti buti ti arak. Anang inuman niyo kunak. Tatang. Tailakog. Samgan tayo na yan ninalang iti pagkatang tayo iti saganay tut Paskwa. Tay talag ti kagarak tatang. Amanan ti sabali. Tay talag. Aday ta. Nakasagana amin yung nagitiginatang ko asagana para itapas ko. Sigurado ang maragsakan ti pamilyak apaman na sumangpat na. Ne, Cesar, ada ka matgaya man. Ne, nagadumot ti nakasagana makan iti lamisaan. Nagapon na kita. Kuha Celia. Siyak ti gimatang kadagita. Ha? Cesar? Amo ka mas daw ka, Celia. Ngamday tatagpaiso. Ginatang ko dagita. Tapna dati sagana tayo itapas ko. Kasano anak kagatang ka? Sa dino Pangasim. Tati mo kumatapan na naggapo iti dakas ti inaramat ko panggatang ka dagita, Celia. Ha? Agluluwa ka, Cesar? Pakawanan na. No nabayag nga panahon na nakulaapan ni panunot ko, Celia. Pakawanan na. No'y talaga naka-amirisak. Cesar? Ni Junjun nga anak ta. Isu ti makagapo. Tapno maka-amirisak. Isu tinangwak ni titinakaulapan na panulot ko. Isu ngayong kandang kong tagbaliw. Anya? Dahil tagpay sa Celia. Ni Junjun nga anak ta ti makagapo amin dagitoy. Ti pa nagbaliw ko. Saan ko lang nga isagot iti bagik. Kada kayo pamilyak. Isagot ko ti panagbaliw ko kani Jesus. Ang makagapuno apay amaramrambakan ti Paskwa. Isolam lamang magbaliw akong Celia. Namnamam na ita. Insalaysay ko iti asawak, tinapasamak, idi adda ni Junjun nga anak ko iti pagin-inumak manang. Kenno kasano anang irnadak.
Gapu iti naamwak aranta ti anak ko, iti daydi agundaway. Napanunot ko, no ti anak ko anaganus paylaeng ti isip na, ket ammunan a panunutan ti maipapan kadagiti kakasjay abanag. Siak tulangatan nga amana. Simken tinakaro a panagbain ko, iso nga ingkadeng ko ti mga barwanan a nagtultuloyan aging gaita. Imbinglay ko daytoy apadas ko, tapno agserbi nga inspirasyon ken leksyon kadagiti nakullaapan paylaeng ti panunot da nga aging gaita. Agyamanak iti panangidrama yo, naragsak a Paskwa kada kayo amin. Tuy pagayam mo, Cesar. Naragsak a Paskwa met ken ka, pagayam a Cesar. Kunada atong galdumteng ti panawen ti Paskwa. Adda dagiti mapasamak a karkar na, wenno agpaay a burburtya, para kadagiti tao asaan nga umno ti aramid da. Makunak amaysa ka kadagiti nakapasar iti kasta. Kat agyaman ka iti anak mo, nga iso tinagpaay nga instrumento, tapno mawaknitan tinakullaapan a panunot mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag.